Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale, namondwe ndi mbali imodzi ya moyo. Ambuye Yesu ndi ophunzira awo atagwiragwira ntchito mbali ina ya nyanja, akuwauza kuti tiyeni tiolokere ku Betsaida. Koma mkatikati mwa ndime akukumana ndi mafunde, akukumana ndi namondwe. Ambiri timaganiza kuti kukumana ndi namondwe ndi mafunde ndiye kuti ndi matsoka chabe. Koma tiona mu uthenga wa lero kuti Ambuye nthawi zina amafuna tipenze maphunziro ndi kuzamitsa chikhulupiriro chathu mwa Iye. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu kutsatira chaka cha Epifaniya ndipo mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 4 ndime ya 11 kulekeza 18. Yohane akuti, Ngati tikondana wina ndi mnzake, Mulungu amakhala mwa ife. Ndani safuna kuyenda ndi Mulungu? Ndani safuna kukhala ndi Mulungu? Koma kutipatsa chinsinsi chake, if we don't love our brothers and sisters, mwa njira ina timakhala tikumthamangitsa Mulungu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Efita Madula kuchokera ku Christ the King Nthawira Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi yomwe ija tinayiona Lolemba, kunena kuti mafuko onse adzakugwadirani ndipo mitundu yonse ya anthu idzakutumikirani Ambuye. Mawu athu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Marko Oyera, tili m'mutu wa 6 ndime ya 42 kulekeza 52. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St Peter and Paul Nathenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeninsotu timvere limodzi kuti kodi Mulungu lero akutikodola kuti timvenji, nanga tichite chiyani ku moyo wathu wauzimu komanso wathupi. Mawu oyamba a m'Malembo Oyera. Mawu a m'buku loyamba la Yohane. Inu okondedwa, ngati Mulungu adatikonda kwambiri chotere, ifenso tiyenera kumakondana. Palibe munthu amene adaona Mulungu. Koma tikamakondana, Mulungu amakhala mwa ife, ndipo chikondi chake chafika pake penipeni mwa ife. Tikudziwa kuti timakhala mwa Mulungu, ndipo Iyenso amakhala mwa ife, chifukwa adatipatsa Mzimu wake Woyera. Ife taona ndipo tikuchita umboni kuti Atate adatuma Mwana wake kuti adzakhale Mpulumutsi wa anthu a pa dziko lonse lapansi. Aliyense ovomereza kuti Yesu ndi Mwana wa Mulungu, Mulungu amakhala mwa iye, ndipo iye amakhala mwa Mulungu. Motero ife timadziwa ndipo timakhulupirira ndithu kuti Mulungu amatikonda. Mulungu ndiye chikondi, ndipo munthu wokhala ndi moyo wachikondi amakhala mwa Mulungu. Mulungunso amakhala mwa iye. Pamene chikondi chafikira pake penipeni mwa ife ndi apa pakuti moyo wathu pansi pano uli wonga moyo wa Khristu, kotero kuti tingathe kukhala olimba mtima pa tsiku la chiweruzo. Munthu amene ali ndi chikondi alibe mantha, pakuti chikondi changwiro chimatulutsira mantha kunja. Munthu akamachita mantha, ndiye kuti akuopa chilango, ndipo chikondi sichidafike pake penipeni mwa iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Marko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Madzulo omwewo Yesu adalamula ophunzira ake kuti alowe m'chombo, atsogole kunka kutsidya la ku Betsaida, pamene Iye ankauza anthu kuti azipita kwao. Tsono atatsanzikana nawo anthu aja, Iye adakwera ku phiri kukapemphera. M'mene kunkayamba kuda nkuti chombo chija chili pakati pa nyanja, Yesu ali yekha pa mtunda, ndiye adaona ophunzira aja akuvutika kupalasa chombo, chifukwa anali atayang'anana ndi mphepo. Mamawa kukali mbuu, Yesu anadza kwa iwo, iye akuyenda pa nyanja, nkumafuna kuwapitirira. Koma ophunzira aja pakuona akuyenda pamadzi, adaganiza kuti ndi mzukwa, nayamba kukuwa. Onsewo atamuona adaopsezedwa. Koma nthawi yomweyo Yesu adawuza kuti, "Khazikani mtima pansi, ndine, musaope." Pamenepo adalowa mchombomo, mphepo nkuleka. Iwo adathedwa nzeru kwa basi, chifukwa anali asanamvetse bwino za buledi zija. Mitu yawo inali yowuma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Masiku 2 apitawa taona Ambuye Yesu akudyetsa anthu, makamaka dzulo akudyetsa anthu, ndipo anthu akukhutitsidwa nkumatsatira ambirimbiri, ndipo anthu anali kukondwera naye, ambiri anali kubwera kwa iye. Koma mawu amene tayamba nawo tsiku la lero mchingerezi amaveka bwino koposa, kuti immediately Jesus made his disciples to cross to the other side of the lake to Bethsaida. Akutionetsa chani? Immediately atangomaliza pamenepo, zitangochitika zimenezo, Ambuye Yesu akuwauza kuti tiyeni tiolokere mbali inayi, tiyeni tipite tsidya lina. Akuwalamula. Two things there. Ambuye Yesu poyamba afuna ationetse ife atsogoleri, ife makolo, ife achinyamata, ife andale, wina aliyense amene zinthu nthawi inake zamuyendera. Lero tikamba zonena kuti ndi pa 7 January, chaka ichi ndikanali chonse chosayamba. Nthawi inake zinthu ziyenda, koma nthawi imene zinthu zayenda, ambiri timakomedwa, ambiri timakhala ndi short lived glory, timakhazikika mu chipambano cha pa nthawi yochepa chimene chimatiwalitsa zazikulu zimene zili kutsogolo. Don't let short glory or praise, kuomberedwa m'manja kumene timapangidwa, kuti kutseke chithunzithunzi chachikulu cha moyo wathu. Pamene anthu ambiri amabwera kwa Ambuye Yesu nkumati, "Inu ndinu Mesiya, inu mumatha," tili mu uthenga wa Marko 6, koma tikawerenga Yohane 6 ndime ya 14, timamva kuti anthu adabwera nkufuna kumulonga ufumu, kumulowetsa ufumu. Ambuye Yesu adauza kuti iyayi. Ndi zimene tikumva tsiku la lero, tentiolokere tsidya lina la nyanja. Koma chikuchitika ndi chani? Akuwauza ophunzira ake, akupanga communicate, "Let us do this, let us do this, let us stop this." Ambiri chaka chino ngati zinthu ziyende kapena ngati zinthu zilephere kuyenda, zikhala based kuti timalumikizana bwanji ndi ena. Zimachitika mmoyo, kugwirizana izi zinthu ndikulephera. We must be sincere and honest. Tizibwera kwa anthu nkuwauza kuti izi zalephera, akuluakulu, tione tsiku lina, tatiyeni tiyesere izi. Koma ambiri timakhala quiet, kandi mbanja, kandi utumiki. Ine ngati wansembe kuwauza anthu, mawa tikhala ndi misa 9 o'clock, mwina pa zifukwa zina misa ija nkulephereka, ndikuyenera kuti ndiauze anthu aja, akuluakulu, misa ikhalako 10 o'clock m'malo mwa 9 o'clock. Anthu amakwiya, anthu amapsa mtima, koma amamvetsetsa. Ambuye Yesu apa akupanga communicate. Ambiri mwa ife sitimafuna kulumikizana zimene zikuchitika mdziko, zimene zikuchitika m'banja, zimene zikuchitika mu mpingo. Koma chimene chikundipatsa chidwi, tisayiwale kuti tikukambirana izi tili kuyambirira kwa chaka, ndichonena kuti Ambuye Yesu pamene akuoloka, pamene akupita mbali inayi, akukakhala kwaokha, akukapemphera. He went up to the mountain to pray. Ambuye Yesu amati akamaliza mission iliyonse, mosapeneka konse, kupemphera, amakalumikizana ndi Atate, amakapanga ripoti ntchito imene apatsidwa, amakapempha mission ya tsiku lamawa, amakamuuza ma challenges amene akumana nawo. Uyutu ndi Ambuye Yesu, uyu ndi mwana wa Mulungu, uyu ndi Mulungu amene. Nanga inu ndi ine, cholengedwa cha Mulunguyo, timalephera bwanji kuti tsiku likatha kunena kuti, "Ambuye, nali tsiku limene munandipatsa, ndalephera izi, ndachita bwino izi, munditsogolere. Kodi mawa mufuna ndikapange chani? Nanga zimene ndalepherazi mufuna ndikakoze bwanji? Thandizeni, onetseni njira, fungatireni, tsogolereni." Ambiri mwa ife ndi pemphero la Akatolika, moyo monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Chachitatu, tikuona kuti popanda Ambuye Yesu nyanja idawindumuka, mafunde adayamba. In the absence of Jesus, the sea misbehaved. Two things zimene ndikuphunzira pamenepo. Kunena kuti Ambuye Yesu pamene wasendera ndi ophunzira ake, awasiya okha, akukumana ndi mafunde, nyanja ikuwindumuka. Monga ndanenera, ambiri timaganiza kuti tikakumana ndi mafunde ndiye kuti mwina ndife atsoka, mwina ndife otembereredwa. Mafunde amene ndikunena pano atokhala matenda, itokhala imfa, kutokhala kuchotsedwa ntchito, kutokhala kunyozedwa mu utumiki, kutakhala kulephera kuchita muzachuma, atokhala ana kulephera kuchita zimene ife timachita. Taonapo makolo abwino olimbikira kuchecha, azitsanzo zabwino, ana awo mayi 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 mayi, othetsa nzeru. Ndeti kunena kuti in the absence of Jesus, si mafunde onse amene amabwera amene tatenge ngati oyipa. Nthawi zina Ambuye Yesu amapereka ma storms in life so that we may grow in faith, we may grow in charity, we may grow in understanding, kuti tikule mu zina zake. Alipo anthu ena amene adakumanapo ndi mafunde nkusekedwa, pano adachita bwino koposa pamene adali, ndipo pano amathokoza kuti ndidachita bwino kumana ndi mphepo ija, ndidachita bwino kumana ndi zakuti, sibwezi nditayamba bizinesi yanga, ndidachita bwino kunyazitsidwa, sibwezi aja nditalekana nawo, timapanga zoyipa zolepheretsa ndi aja, pano ndidamva mtendere wa mumtima, ndili pandekha. Pamene mafunde abwera, pamene mphepo yawinduka mmoyo, tizidekha, tizipemphera, koma osangoti kudekha kokha nkumapemphera chabayi. Ophunzirawo ngakhale pamene anali kulira, pamene anali kulimbana nayo mphepo, akuti analibe kumapalasa, kumayesera mbali yawo until Jesus came to their aid. They were rowing their boat. Ambiri mwa ife pamene zinthu zikuoneka kuti zawindumuka, timangopinda manja nkumangolira, "Mtetezi wathu ndinu Ambuye." Yes, ndi mtetezi wathu, koma tizipanga mbali yathu. Let us keep on rowing the boat. Pali nyimbo ina adayimba kale kalero, "Moyo wa pa dziko uli ngati bwato, ngati supalasa iwe bwato suyenda, palasa bwatolo, palasa tiyende." Tentizipalasa, tentiziyenda. Komano mkatikati mwa ndime akuti ataona Ambuye Yesu amaganiza kuti ndi mzukwa. They thought it was a ghost. Komatu akhala naye Ambuye Yesu pafupifupi zaka 3. They were so familiar with Jesus, yet they failed to recognize him from a distance. Chimene akutionetsa apa Ambuye Yesu nchonena kuti nthawi zina amabwera m'moyo mwathu munjira zimene ife sitimatha kuyembekeza, munjira zimene ife sitingathe kumvetsa. They misunderstood or they mistake him or they mistook him for the ghosts. Amabwera nthawi zina ngati mzukwa m'moyo mwathu, amabwera nthawi zina mnyengo zimene ife sitingathe kumvetsa m'moyo mwathu. Tapempha Ambuye tsiku la lero, poyamba atithandize kuti mu nyanja imene tikuyenda, nyanja ya moyo, zolepheretsa, zabwino, zofowoka, zokondweretsa ndi zambiri, koma in any other situation tisayiwale kuti Ambuye ali nafe. Chachikulu timkhulupirire, timuyitane, atithandiza kuti tikafike tsidya linalo. Chachikulu pamene iye akuchita mbali yake, ife tizipalasa kufikira nthawi imene atanena kuti kochezani boti, tafika mbali ina ya moyo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.